conclusão, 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 framestada, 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 framestada. Samband. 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 Vélmenni. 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 Örugglega. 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 Húð. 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 Flak, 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 handrit, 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 handrit. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Álfur. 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 Könguló. Könguló. Framistaða. Framistaða. Samband. Samband. Vélmenni. Vélmenni. Örugglega. Örugglega. Húð. Húð. Flak. Flak. Handrit. Handrit. Koma á fót. Koma á fót. Álfur. Álfur. Undrandi. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Breyting. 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 Þekki. Þekki. Þekki.
Þekki. Skáp. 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 Efst. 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 Standa. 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 Það. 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 Útsending. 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 Mengun. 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 Undrandi. Undrandi. Safna saman. Safna saman. Breyting. Breyting. Þekki. Þekki. Skáp. Skáp. Efst. Efst. Standa. Standa. Það. Það. Útsending. Útsending. Mengun. Mengun. Hlusta. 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 Hjól. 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 Fólk. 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 Andaðu. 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 Hljómtæki. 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 Skafa. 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 Pissu. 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 Hæpni. Hæpni.
Hæpni. Hæpni. Sigla. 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 Lítið. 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 Hlusta. Hlusta. Hjól. Hjól. Fólk. Fólk. Andaðu. Andaðu. Hljómtæki. Hljómtæki. Skafa. Skafa. Byssu. Byssu. Hæpni. Hæpni. Sigla. Sigla. Lítið. Lítið. Heimsækja. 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 Maur. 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 Ski. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Framtíð. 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 Vöxtur. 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 Fyndið. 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 Tilni. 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 Syngja. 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 Vefja. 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 Heimsækja. Heimsækja. Maur. Maur. Ský.
Ský. Aftur á bak. Aftur á bak. Framtíð. Framtíð. Vöxtur. Vöxtur. Fyndið. Fyndið. Tíðni. Tíðni. Syngja. Syngja. Vefja. Vefja. Samvinnu. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Kynlíf. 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 Sprengja. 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 Au. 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 Áhugamál. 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 Hár. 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 Fjórðungur. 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 Villa. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Samvinnu. Samvinnu. Skipta um. Skipta um. Kynlíf. Kynlíf. Sprengja. Sprengja. Á. Á. Áhugamál. Áhugamál. Hár. Hár. Fjórðungur. Fjórðungur. Villa. Villa. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Reikistjarna. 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 Hækka. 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 Sitja. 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 Dýragarðinum. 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 Þú. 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 Miskilja. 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 Líffæri. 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 Svo. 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 Villtur. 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 Búnaður. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Hækka. Hækka. Sitja. Sitja. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Þú. Þú. Miskilja. Miskilja. Líffæri. Líffæri. Svo. Svo. Villtur. Villtur. Búnaður. Búnaður. Ken. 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 Aðstoð. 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 Orka. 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 Skilurði. Skilurði. Skilurði.
Skilyrði. Neikvætt. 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 Flugmaður. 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 Nutta. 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 Bók. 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 Smetla. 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 Vop. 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 Ken. Ken. Aðstoð. Aðstoð. Orka. Orka. Skilyrði. Skilyrði. Neikvætt. Neikvætt. Flugmaður. Flugmaður. Nutta. Nutta. Bók. Bók. Smetla. Smetla. Vop. Vop. Skell. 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 Leiðangur. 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 Hraður. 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 Klefi. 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 Umrita. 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 Tilgangur. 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 Kenna. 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 Fyrirfram. Fyrirfram.
Fyrirfram. Fyrirfram. Hrísgrjón. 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 Vanrækslu. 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 Skell. Skell. Leiðangur. Leiðangur. Hraður. Hraður. Klefi. Klefi. Umrita. Umrita. Tilgangur. Tilgangur. Kenna. Kenna. Fyrirfram. Fyrirfram. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Vanrækslu. Vanrækslu. Saga. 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 Kallaður. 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 Verkfræði. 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 Ástand. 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 Renna. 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 Ætla. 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 Verja. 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 Forvitin. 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 Snara. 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 Úlfur. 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 Saga. Saga. Kallaður. Kallaður. Verkfræði.
Verkfræði. Ástand. Ástand. Renna. Renna. Ætla. Ætla. Verja. Verja. Forvitin. Forvitin. Snara. Snara. Úlfur. Úlfur. Útskrifast. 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 Lykt. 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 Setja. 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 Kipper. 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 Apa. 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 Steak. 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 Pakki. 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 Hella. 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 Járn. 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 Skína. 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 Útskrifast. Útskrifast. Lykt. Lykt. Setja. Setja. Kipper. Kipper. Apa. Apa. Steik. Steik. Pakki. Pakki. Hella. Hella. Járn. Járn. Skína. Skína.
Hætta. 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 Fylgja. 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 Hált. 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 Ár. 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 Sap. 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 Lífið. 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 Veitingastaður. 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 Láta. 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 Hringur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hætta. Hætta. Fylgja. Fylgja. Hált. Hált. Ár. Ár. Sap. Sap. Lífið. Lífið. Veitingastaður. Veitingastaður. Láta. Láta. Hringur. Hringur. Annað hvort. Annað hvort. Hefðbundin. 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 Arkitekt. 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 Viðskiptavinur. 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 Emerald. Emerald. Emerald.
Emerald. Staða. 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 Sauðfé. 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 Hugmyndafræði. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Stormur. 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 Gæði. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Arkitekt. Arkitekt. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Emerald. Emerald. Staða. Staða. Sauðfé. Sauðfé. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Rugla saman. Rugla saman. Stormur. Stormur. Gæði. Gæði. Djúft. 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 Alveg. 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 Þétt. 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 Kvittun. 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 Hjónaband. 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 Hringja. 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 Erfðafræðilega. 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 Öldungur. Öldungur.
Öldungur. Öldungur. Stuðningur. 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 Sjómaður. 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 Djúft. Djúft. Alveg. Alveg. Þétt. Þétt. Kvittun. Kvittun. Hjónaband. Hjónaband. Hringja. Hringja. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Öldungur. Öldungur. Stuðningur. Stuðningur. Sjómaður. Sjómaður. Stimpill. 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 Skáldsaga. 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 Þjást. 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 Vaskur. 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 Verð. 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 Hanski. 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 Sulta. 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 Fæðing. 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 Skrýmsli. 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 Málmur. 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 Stimpill. Stimpill. Skáldsaga. Skáldsaga. Þjást.
þjást. Vaskur. Vaskur. Verð. Verð. Hanski. Hanski. Sulta. Sulta. Fæðing. Fæðing. Skrýmsli. Skrýmsli. Málmur. Málmur. Öskra. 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 Vitlaus. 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 Röð. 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 Óþolinn. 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 Ríða. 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 Svara. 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 Viðskipti. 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 Skór. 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 Teikna. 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 Allt. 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 Öskra. Öskra. Vitlaus. Vitlaus. Röð. Röð. Óþolinn. Óþolinn. Ríða. Ríða. Svara. Svara. Viðskipti. Viðskipti. Skór. Skór. Teikna. Teikna. Allt. Allt.
Meðlimur. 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 Rusl. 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 Hellir. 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 Sýnishorn. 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 Samstarfsaðili. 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 Vinnustofa. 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 Lúa. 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 Jarða. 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 Sársauki. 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 Tákna. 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 Meðlimur. Meðlimur. Rusl. Rusl. Hellir. Hellir. Sýnishorn. Sýnishorn. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Vinnustofa. Vinnustofa. Lúa. Lúa. Jarða. Jarða. Sársauki. Sársauki. Tákna. Tákna. Trúverðug. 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 Hvorki. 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 Fylla. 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 Rólegur. Rólegur. Rólegur.
Rólegur. Við. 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 Grím. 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 Drög. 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 Vinna. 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 Fluga. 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 Gras. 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 Trúverðug. Trúverðug. Hvorki. Hvorki. Fylla. Fylla. Rólegur. Rólegur. Við. Við. Grím. Grím. Drög. Drög. Vinna. Vinna. Fluga. Fluga. Gras. Gras. Kurtis. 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 Þorp. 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 Fótur. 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 Blaða. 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 Blóð. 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 Regla. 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 Þrón. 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 Heimurinn. Heimurinn.
Heimurinn. Heimurinn. Stolt. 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 Afrita. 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 Kurtis. Kurtis. Þorp. Þorp. Fótur. Fótur. Blaða. Blaða. Blóð. Blóð. Regla. Regla. Þróun. Þróun. Heimurinn. Heimurinn. Stolt. Stolt. Afrita. Afrita. Undirrita. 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 Upphrópunar. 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 Umhverfi. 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 Punt. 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 Ósammála. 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 Til. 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 Skifta. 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 Engin. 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 Skelvilegt. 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 Bí. Bí. Undirrita. Undirrita. Upphrópunar.
Upphrópunar. Umhverfi. Umhverfi. Pund. Pund. Ósammála. Ósammála. Til. Til. Skipta. Skipta. Engin. Engin. Skelvilegt. Skelvilegt. Froskur. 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 Frá. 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 Gler. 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 Áfram. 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 Setning. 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 Sjávar. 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 Undra. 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 Dauður. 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 Ömurlegt. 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 Kanna. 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 Froskur. Froskur. Frá. Frá. Gler. Gler. Áfram. Áfram. Setning. Setning. Sjávar. Sjávar. Undra. Undra. Dauður. Dauður. Ömurlegt. Ömurlegt. Kanna. Kanna.
Þjóta. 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 Ól. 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 Útlínur. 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 Framleiðandi. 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 Hvað? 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 Skólastjóri. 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 Samþykkja. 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 Hlutverki. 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 Ævintýri. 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 Skáld. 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 Þjóta. Þjóta. Ól. Ól. Útlínur. Útlínur. Framleiðandi. Framleiðandi. Hvað? Hvað? Skólastjóri. Skólastjóri. Samþykkja. Samþykkja. Hlutverki. Hlutverki. Ævintýri. Ævintýri. Skáld. Skáld. Vegfarandi. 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 Tengingi. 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 Verkefni. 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 Hljóður. Hljóður. Hljóður.
Hljóður. Prinskessa. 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 Sendingu. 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 Skoðun. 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 Læsa. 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 Meiða. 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 Sturtu. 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 Vegfarandi. Vegfarandi. Tengingi. Tengingi. Verkefni. Verkefni. Hljóður. Hljóður. Prinskessa. Prinskessa. Sendingu. Sendingu. Skoðun. Skoðun. Læsa. Læsa. Meiða. Meiða. Sturtu. Sturtu. Höll. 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 Rétt. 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 Stofnunarinnar. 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 Hljóðnemi. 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 Borð. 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 Ferðamaður. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Saltur. Saltur.
Saltur. Saltur. Menga. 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 Myndavél. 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 Rétt. Rétt. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Borð. Borð. Ferðamaður. Ferðamaður. Benda á. Benda á. Saltur. Saltur. Menga. Menga. Myndavél. Myndavél. Blöðr. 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 Deila. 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 Ómskoðun. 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 Veikur. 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 Glása. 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 Neðanjörðarlest. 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 Bónus. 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 Stangir. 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 Ráðgáta. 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 Félagsleg. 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 Blöðr. Blöðr. Deila. Deila. Ómskoðun.
Ómskoðun. Veikur. Veikur. Blása. Blása. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Bónus. Bónus. Stangir. Stangir. Ráðgáta. Ráðgáta. Félagsleg. Félagsleg. Gildi. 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 Ljón. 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 Innbyður. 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 Lengur. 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 Snúa. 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 Krabbi. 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 Misnotkun. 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 Eiginmaður. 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 Vináttu. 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 Vilt. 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 Gildi. Gildi. Ljón. Ljón. Innbyður. Innbyður. Lengur. Lengur. Snúa. Snúa. Krabbi. Krabbi. Misnotkun. Misnotkun. Eiginmaður. Eiginmaður. Vináttu. Vináttu. Vilt. Vilt.
Klón. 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 Ræða. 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 Máttur. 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 Árangur. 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 Körfubolti. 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 Fallhlíf. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Heiðarleiki. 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 Gjöf. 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 Herferð. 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 Klón. Klón. Ræða. Ræða. Máttur. Máttur. Árangur. Árangur. Körfubolti. Körfubolti. Fallhlíf. Fallhlíf. Í alvöru. Í alvöru. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Gjöf. Gjöf. Herferð. Herferð. Athygli. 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 Skipa. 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 Bjarga. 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 Viðauka. Viðauka. Viðauka.
Viðauka. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Guðrækni. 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 Hveiti. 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 Erfiðleikar. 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 Tegund. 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 Greiði. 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 Athygli. Athygli. Skipa. Skipa. Bjarga. Bjarga. Viðauka. Viðauka. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Guðrækni. Guðrækni. Hveiti. Hveiti. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Tegund. Tegund. Greiði. Greiði. Tá. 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 Bank. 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 Mannfjöldi. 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 Vel. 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 Yfirborð. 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 Læknir. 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 Hæll. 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 Fljóta. Fljóta.
Fljóta. Fljóta. Rúlla. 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 Sjúkdómar. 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 Tá. Tá. Bank. Bank. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Vel. Vel. Yfirborð. Yfirborð. Læknir. Læknir. Hæll. Hæll. Fljóta. Fljóta. Rúlla. Rúlla. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Naut. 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 Alvarlegt. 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 Baka. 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 Myrkur. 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 Lítra. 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 Máltíð. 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 Gróft. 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 Vellinum. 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 Dögun. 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 Loka. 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 Naut. Naut. Alvarlegt. Alvarlegt. Baka.
Baka. Myrkur. Myrkur. Lítra. Lítra. Máltíð. Máltíð. Gróft. Gróft. Vellinum. Vellinum. Dögun. Dögun. Loka. Loka. Gameskip. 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 Eia. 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 Meðsli. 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 Meðvitað. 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 Professor. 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 Deyð. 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 Kostningar. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Efni. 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 Kvarta. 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 Gameskip. Gameskip. Eia. Eia. Meðsli. Meðsli. Meðvitað. Meðvitað. Prófessor. Prófessor. Deyð. Deyð. Kostningar. Kostningar. Minna á. Minna á. Efni. Efni. Kvarta. Kvarta.
Varlega. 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 Upp. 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 Passa. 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 Eftirfylgni. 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 Etja. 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 Alvöru. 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 Alþingi. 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 Adelante. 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 Visa til. Visa til. Visa til. Visa til. Krakki. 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 Varlega. Varlega. Upp. Upp. Passa. Passa. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Etja. Etja. Alvöru. Alvöru. Alþingi. Alþingi. Aðlandi. Aðlandi. Vísa til. Vísa til. Krakki. Krakki. Keppninni. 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 Af. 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 Sjá. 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 Gelta. Gelta. Gelta.
Gelta. Klukkustund. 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 Sveifla. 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 Neðst. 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 Minnstur. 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 Nákvæmlega. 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 Öðruvísi. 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 Keppninni. Keppninni. Af. Af. Sjá. Sjá. Gelta. Gelta. Klukkustund. Klukkustund. Sveifla. Sveifla. Neðst. Neðst. Minnstur. Minnstur. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Öðruvísi. Öðruvísi. Tæki. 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 Einstakt. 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 Fyrirkomulag. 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 Gestgjafi. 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 Vísindaleg. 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 Superman. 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 Heimsálfu. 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 Háskóli. Háskóli.
Háskóli. Háskóli. Hjálm. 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 Þörf. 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 Tæki. Tæki. Einstakt. Einstakt. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Gestgjafi. Gestgjafi. Vísindaleg. Vísindaleg. Superman. Superman. Heimsálfu. Heimsálfu. Háskóli. Háskóli. Hjálm. Hjálm. Þörf. Þörf. Hvolpur. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Leiðtogi. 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 Gera. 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 Kafbátur. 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 Kylfu. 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 Skynsamlegt. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Hætt. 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 Passavandi. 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 Hvolpur. Hvolpur. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Leiðtogi.
Leiðtogi. Gera. Gera. Kafbátur. Kafbátur. Kylfu. Kylfu. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Við hliðin á. Við hliðin á. Hætt. Hætt. Passavandi. Passavandi. Hátíð. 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 Uppáhalds. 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 Saman. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Pilla. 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 Hugsa. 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 Líka. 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 Skarpur. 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 Þyrla. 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 Tóbak. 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 Hátíð. Hátíð. Uppáhalds. Uppáhalds. Saman. Saman. Einbeita sér. Einbeita sér. Pilla. Pilla. Hugsa. Hugsa. Líka. Líka. Skarpur. Skarpur. Þyrla. Þyrla. Tóbak. Tóbak.
Dauða. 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 Og. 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 Hirðir. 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 Skýjagljúfur. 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 Náttúrulegt. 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 Virðast. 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 Bundin. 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 Takmörk. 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 Olusk. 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 Dauða. Dauða. Og. Og. Hirðir. Hirðir. Skýjagljúfur. Skýjagljúfur. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Virðast. Virðast. Bundin. Bundin. Takmörk. Takmörk. Ósk. Ósk. Blöytur. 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 Bros. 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 Skartgripir. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt.
Nauðsynlegt. Leikskóli. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Dýrmætur. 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 Súrefni. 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 Dós. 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 Neta. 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 Blöytur. Blöytur. Bros. Bros. Skartgripir. Skartgripir. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Leikskóli. Leikskóli. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Dýrmætur. Dýrmætur. Súrefni. Súrefni. Dós. Dós. Neta. Neta. Sammála. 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 Íbúa. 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 Könn. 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 Snúningur. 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 Veðurfar. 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 Sameina. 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 Stökk. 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 Bifreið. Bifreið.
Bifreið. Bifreið. Nú. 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 Dúf. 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 Sammála. Sammála. Íbúa. Íbúa. Könn. Könn. Snúningur. Snúningur. Veðurfar. Veðurfar. Sameina. Sameina. Stökk. Stökk. Bifreið. Bifreið. Nú. Nú. Dúf. Dúf. Aðskilja. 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 Dýr. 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 Fangelsi. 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 Einkennandi. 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 Verkfræðingur. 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 Temja. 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 Sönnun. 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 Tilraun. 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 Þjórfé. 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 Ljómandi. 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 Aðskilja. Aðskilja. Dýr. Dýr. Fangelsi.
Fangelsi. Einkennandi. Einkennandi. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Temja. Temja. Sönnun. Sönnun. Tilraun. Tilraun. Þjórfé. Þjórfé. Ljómandi. Ljómandi. Ímyndunarafl. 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 Skóla. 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 Armur. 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 Hrista. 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 Eiturlif. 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 Alþjóðlegt. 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 Skjár. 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 Hvort. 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 Unsa. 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 Ett. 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 Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Skóla. Skóla. Armur. Armur. Hrista. Hrista. Eiturlif. Eiturlif. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Skjár. Skjár. Hvort. Hvort. Unsa. Unsa. Ett. Ett.
Antvorpa. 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 Austur. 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 Bjóða. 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 Nema. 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 Vettvangur. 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 Kafli. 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 Sorp. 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 Klukka. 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 Varið. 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 Ríkisborgari. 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 Antvorpa. Antvorpa. Austur. Austur. Bjóða. Bjóða. Nema. Nema. Vettvangur. Vettvangur. Kafli. Kafli. Sorp. Sorp. Klukka. Klukka. Varið. Varið. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Aðskilnaður. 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 Rólar. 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 Hönnun. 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 Svar. Svar. Svar.
Svar. Endurvinna. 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 Bilun. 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 Fyrirvara. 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 Opinber. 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 Skilaboð. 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 Von. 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 Aðskilnaður. Aðskilnaður. Rólar. Rólar. Hönnun. Hönnun. Svar. Svar. Endurvinna. Endurvinna. Bilun. Bilun. Fyrirvara. Fyrirvara. Opinber. Opinber. Skilaboð. Skilaboð. Von. Von.